Budget sara rajyoni borok bagwi budget khlaikha hinwi borok sao. 27,804 koti takani budget wngkha. Ebong ADC ni budget no joto nukha hai se 698 crores, 700 koti taka phano. Jodi chwng hisab khlaikha hwnkhe, not even 2% of the state budget tei waisa. ADC ni bagwi kuno specific oro budget kwrwi. Norok nukha Katmotion ni shesh porjayo ang state government no satta proshno swngkha. Ebong o satta proshno o TTADC no rang rinani kok bo ang sakha. Ebong TTADC ni je khali seat tongmaro by election khainani, VC election, village committee election bo khlainani bagwi ang Rajya Sarkar no dabi ebong proshno uthok khaikha. Norok teibo khwnakha je chini Tiprasarok reservation policy mutabek roster follow khaiya wngwi onek jaga chakri manthai chwng maya wngwi tongo. Bono bo Rajya Sarkar secretary level o scrutiny committee khlaiwi boro boro Tiprasarok bonchito abono nainani bagwi sorkar no, sudu mukhyamantri wngya, sorkar mane doptor ni joto montri, mukhyamantri ebong adhikarik, IAS officers, TCS officer jara sorkar ni borok tongnai rokno ang proshno swngkha je norok a committee gothon khlai Tiprasani manthai rinai da na riya. Promotion o bo ekei bepar. Kwbangma chini borok rok promotion tini rijak ya, multiple purpose worker, MPW. General rok, OBC rok, SC rok promotion manwi paikha. Kintu ST 25 jon multipurpose worker tabuk promotion manya kho. So omorokno twi taklai alochona wngkha ebong live telecast ni bisingtwi jotono nugwi tongo, JRBT ni twi proshno khaikha, TET ni twi proshno khaikha, SC ST backlog ni twibo proshno khaijak kaisa. Jodi budget no kaham de wngkha na hamya de wngkha no swngkha hwnkhe, Tiprasani bagwi mo budget nothing. Oro chini kuno manthai kwrwi. Karon oro ekta Tiprasa elaka o twi rinani ba lama rinani ba school kwtal rinani kuno kok kwrwi hai. Tabuk Tiprasa rok se ma uansuknai je sannai bodol bai de tongnai na thokoknai bodol bai tongnai. Abar onek borok proshno khai mano je thokoknai bodol bai sannai bodol ek de wngman. Na onek somoy thokoknai rokno jodi kaham khe romna hwnkhe sannai bodol rok kintu borokno kobja khaina nango. Kobjani ekmatro upai wngkha agreement. Sikok bai bo jodi agreement khailike nini nokni manwi khokya khe toni mano hai. Omo haino jara chwngno tini riyang tongnai hinwi chwng uansugo. Borok bai chwng jodi agreement khlai mankha de hwnkhe chini manthaino chwng twi mano. Kintu sannai se kwrwi hwnkhe sabo tubui phainai. Sannai tini Tipra Motha sanwi tongo. Ebong Tipra Mothani thansano nugwino rwnai rokbo kintu rwnani bagwi baidhyo wngo. Ang oro kebono kaham hina thangya, ba kebono otirikto hamya hina bo thangya hai se. Rajniti emon manwi je oro kebo keboni sotru, ek somoy Congress bai CPM ramda twi riphriklai tanlaio, nok soklaio. Tini CPM bai Congress Tripura o kwthalai, bangra yak boklai, himlaio, chalaio, kok salaio. Even election o kaisa tei kaisa no somorthon khai. So it is a matter of time. Ani demand sabo riman, je dabi rinai bai Tipra Motha sob somoi tongnai, abo to ani kok ya. Omo Tipra Motha swnamnai Maharaj ni kok se hai. So लिख करके देना पड़ेगा, जो लिख करके देगा हम उनके साथ रहेगा। तो जो लिख करके दिया उनके साथ रहेंगे। To oro kuno onnai ni kuno kok kwrwi. Ar Tiprasarok oitihasik chukti khaimani pore tini Bidhan Sabha bising norok khna khna Tripura ni Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha bini kaisa statement o porishkar bhabe Tripura Bidhan Sabha bwchai sakha je deshni grihomontri Amit Shah ji ni upostitite Tipra Motha, Bharat Sorkar ebong Tripura Sorkar ni moddhe tripakhik chukti wngkha. O chukti o chini Tiprasa rokni political rights, economic development ni, historical past je chini history no, language, chini identity, somosto kichu no twi ekta chukti wngkha. Tabuk nainani kok wngkha omo, jemo chukti sign wngkha, kintu chukti no samungo ma tlangnai tong, chukti no samung ma tangnai. Kaisa gari snamjak kha, gari no ma chaloknai tong. Oro working group wngnai, working group o kendriyo sorkar borok tongnai, rajya sorkar borok tongnai, Tipra Motha no tongnai. Working group will decide Tiprasa ni tamo hamkrai wngnai. So it is too early. Oro Maharaj bai chwng tini phungo bo kok ma salaikha. Chini ekta step chwng agukha je Bharat Sorkar ebong Tripura Sorkar no chwng gosiri mankha. Jao norokni political rights, land rights, language, identity ni bagwi chwng samung tangnani boddo porikor. We are willing to work with you. Mo willingness o tabuk phai chini pondit bekti rok, jara sahittik, gobeshok, itihas ni thwng kwrwng rok, jara swina kwrwng rok, wansukna kwrwng rok, brain bangmani bagwi lenjo hai bir tongnai jara borok rok. Karon Tripura hao to kwbang borok proshno khai je tang hai wngya, tang hai, aborok lenjo hai biri tongo. Ang asole amtwi borok no jora jora kibo kirio, somman rwo ang. Tiprasa o obhab kwrwi bokhorok gwnang borok rokni. Chwng rok khe moderate brain ni borok. Chwng buini ma khwnao jora jora ma mwnwio. A borok rok, borok ma phainai da working group wngphuru, working group no Tiprasa bahai khe thangnai. Bukhuk bai seminar ni bisingtwi, swimani bisingtwi, kebono joma riya pha Maharaj ni thani borok joma ri thung lai, borok tam nai. So, ahai khlai se chwng chini naima thangma tubunai.